Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц хъыггӕнӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. Мысынц 2004 азы сентябры Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты. 16 азы размӕ бӕрӕгбоны линейкӕйы рӕстӕг скъоламӕ ӕрбабырстой террористтӕ. Фыдгӕнджыты уацары бахаудтысты 1128 адӕймаджы. Ӕртӕ боны сӕ дардтой спортивон залы ӕнӕ дон ӕмӕ хӕринагӕй. Теракты рӕстӕг фӕмард 334 адӕймаджы, уыдонӕй 186 сывӕллӕттӕ. Пырх скъолайы кӕртмӕ ацы бонты цӕуынц теракты хъыгдӕрд баййафджытӕ, амӕттӕгты бинонтӕ, Беслӕны цӕрджытӕ, хицауады уӕнгтӕ. Ӕхсӕвӕй-бонмӕ фыццӕгӕм скъолайы сыгъдысты 334 мыдадзын цырагъы. Традицимӕ гӕсгӕ сӕ судздзысты ӕртӕ боны. Хуыцаумӕ куы фӕкувӕгау, кӕм-иу нӕ балӕууыдтӕн мӕ кӕрциппедӕй нӕ ракастӕн, иу ахӕм нӕ уыди. Гъемӕ Хуыцауӕй хой куырдтон, сӕ удтӕ мын сӕ мидӕгӕй, сӕ мидӕг куыд уой, афтӕмӕй мын сӕ рауадз, зӕгъгӕ. Ну, все, все мы братья и сестры, естественно, тем более дети. И каждый раз как бы с какой-то тяжестью. И вот это вот ощущается, это скорбь каждый год практически. И это невозможно отнять. И переживаем каждый год.